Helo. Heddiw, da ni'n mynd i gael gweld yr offerynwyr a'r cantorion wrthi hefo'r cystadlaethau lleisiol uwchradd, ond yn gyntaf, da ni am gael mwynhau yr offerynwyr yn... Cystadleuaeth 2. 2. Competition 2. Cystadleuaeth 2. Mi oedd na 29 o ymgeiswyr yn y gystadleuaeth hon, a boes bach mi gafon ni diws. Ein beirniaid offerynnol ni unwaith eto ydy'r Delenores Catherine Thomas a'r pianydd Rhiannon Pritchard. Dyma Catherine hefo'r canlyniad. Gaethon ni'r fraint o glywed 29 o gerddorion yn y dosbarth yma. Ac mewn cystadleuaeth hynod agos, mae'r drydydd wobr yn mynd i Elen Gwyn. Yr ail wobr, Iwan Griffith Owen. Carlotta Thomas.
llongyfarchiadau mawr i Carlotta. Gadewch i ni rwan fwynhau y cantorion yn y categoriau canu uwchradd. Miliwn mai pryd yw fywyd i fan hwylyd. Daeth nos i amlydydd Dalwyn fyd colli na lanwau neb dy fywyd. Rhyw ddydd ceiweld yr oll yng ngolau'r hi. Heno mae fy mywyd i yn darnau man. Yn bonaf angel i dy warchod heno, ac mae'r nos yn hael arian fo. Derin y bonod bana, aeth i rodio'r gwylia, ein tad yr hwnnwyd yn efwyd. Dim ond un seren, dim ond un seren, ac ymrodd ein bryd. Lle carfi blu, bydd chwa'n lladd y fi tes. Fel wythrodd yr air dyw'ch bysedd, ni chlywsoch i'r creion y cryd. Mae fyw mab y mynydd a charych uwch ar gwynt. Rwy'n gorwedd efo'r hwyr ac yn codi efo'r wawr. Rwy'n gorwedd efo'r hwyr ac yn codi efo'r wawr. Nawr ac yn oriau'n marw'n uno, pan daw y fori, rhaid dweud ffarwel. A'n beirniad lleisiol ni ydy Mared Williams a Dafydd Jones. Dyma Mared i draddodi. Helo, dwi am gychwyn drwy ddweud diolch yn fawr iawn i Eisteddfod Gwynedd y Môn am y fraint llwyr o gael beirniadu y cystadlaethau yma a gwylio'r perfformiadau anhygoel yma. Y feirniadaeth cyntaf dwi am drafod ydy cystadlaeth rhif 6, y cystadlaeth lleisiol rhwng blwyddyn 7 i 9, am ei egni hyfryd a mynegiant llon a jyst y gallu i symud rwy'n ag i wneud can mor hwylus. Dwi am roi y drydedd wobr i Leisa Sian Francis. Derin y bonod bana, aeth i rodio'r gwylia, lle disgynodd o ar ei ben, bwm, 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 ond i bwno fala. Derin y bwna gododd y falau gyd a gariodd dros y bana i farchnad caer, bwm, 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 ac yn andair fe gwerthodd. Yn ail, dwi am roed y wobr yma i Alice Thomas am ei pherfformiad tyner iawn a chynnil, ond eto efo'r gallu i ddod ag enaid allan yn siwr na'r gan. Os na gysur yn rhywle, os na rywun i estyn llaw, pan mae'r nos yn dde, a'r cymhela'n blu. A phawb yma'n cadw draw, os na obaith yn rhywle, llygedyn ola i mi, a os rhaid i mi gwrwydro pob drws yn cael arna fi. Ac yn gyntaf, dwi'n falch iawn o gyhoeddi mae Leisa Mair Lloyd Edwards sydd wedi dod i'r brig heddiw yma. Mae gen ti offeryn mor bwerus a'r gallu i symud fi efo'r nodau top ne, a roedd o'n fynegiant hollol onest ag eiddfed a
Mae'r gan Gweddi'r Arglwydd yn gweddu dy lais gymaint a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed mwy gen ti yn y dyfodol. Cystadleuaeth agos iawn unwaith eto. Yn drydydd, mae Hyw Ifan am ei berfformiad naturiol a hyfryd iawn. Ni o'n mae pridd yw thyfywyd i fanw i lyd. Daeth nos i ymlid dydd dy wynfyd i. Colli na lanwau nef dy fywyd. Rhyw ddydd cei weld yr oll yngolau'r hyd. Dyw'r yr odfyd, efwyr y loes. Dyw'r y gwynfyd, efwyr y groes. Dyw'r sy'n dyfod, efwyr a fi. Coron yw'r diwedd, y cynllun sydd y fryd. Yn ail, mae Gwern Morris Williams am berfformiad hyfryd efo llais cyfoethog iawn a chynnes mor hawdd i rando arno fo. Lle carfi dwi, bydd chwan lladd y fites. Coed uwch dy ban, bydd dor rhag ryn y gwres. Coed uwch dy ban, bydd dor rhag ryn y gwres. Lle carfi di, bydd chwan lladd y fites. Coed uwch dy ban, bydd dor rhag ryn y gwres. Coed uwch dy ban, bydd dor rhag ryn y gwres. Ac dwi'n falch iawn o gyhoeddi mae yr wobr gynta yn mynd i Lois Anna Parry am ddehongliad mor unigryw o gan enwog Caryl. A roedd y dehongliad yn hudolus a cherddorol, nes di roi spin dy hun ar y gan ac o'n i wrth fy modd efo hynny. Neithiwr ddamil, doedd amser ddim yn bod a'n gilydd oedd yn pwysig,
cystadleuaeth anodd iawn i feirniadu. Nath chi gyd lwyddo i drosglwyddo rhywbeth dros y sgrin sy'n anodd iawn i wneud, felly llongyfarchiadau chi gyd am hynny. Ond mae David Jones a Mina wedi dod i ganlyniad, a mae'r drydedd wobr yn mynd i Rhys Llywelyn Williams, felly da iawn ti Rhys. Mae dy lais di yn gynnes iawn a nes i wir fwynhau. Miwn mai pryd i'w fywyd di fan hwyled, daeth nos i ymlid dydd dy wynfyd di. Colli un a lanwain nef dy fywyd, rhyw ddydd ceyweld yr oll yng ngolau rhi. Dewwyr yr adfyd, efwyr y loes, dewwyr y gwynfyd, efwyr y groes, dewwyr sy'n dyfod, efwyr a fi, coron yw'r diwedd, y cynllun sydd fri. Yn ail, da ni wedi rhoi Non Vaughan Davies. Roeddet ti'n tynnu sylw o'r cychwyn un, o'n ansawdd hyfryd yn y llais uchelnes gen ti, a dwi eisiau dy longyfarch chdi am yr amser na mae di gymryd i roi y fideo o safon uchel at ei gilydd. Ond yn gyntaf, mae fi a Dafydd wedi penderfynu rhoi y wobr i Morgan Freezer. Llais hyfryd, mor gynnes, perfformiad cyflawn iawn o'r brawddegu i'r mynegiant, a'r tôn yn y llais, roedd yna gyffyrddiadau cyfoethog iawn ar y geiriau yma, ac oedd o mor hamddenol a naturiol. My fyw mab y mynydd a charych uwch ar gwynt, etifedd hen gynefin fy nhad anheidiau cynt. Mae mot fy nghi a minau y Cymru gorau gaid, ein dau o hen wehelydd ac ar ail yn gwaed. Caid eraill fywyd segur a byw yn mir i dref, ond gwell lanco fi gael bod an las y nef. Ond gwell lanco fi gael bod an las y nef. Llongyfarchiadau i chi gyd am ddod i'r brig. Ia wir, llongyfarchiadau mawr, a cofiwch mi fedrwch chi wylio y perfformiadau buddigol i gyd ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Tiwniwch fewn fory am ragor o gystadlu gan gynnwys canlyniadau y cystadlaethau cyfansoddi.